Sizlerle beraber arkadaşımın yanına gideceğim. Ne alaka? Aşağı belki arkadaşlar sınıf arkadaşıma bilmiyorum. Onun olduğu yerde olursak kadar okşan yani bir şeyler. Okşan. Nereye gitmiş ya? Bir dakika bekleyelim. Benim YouTube kanalımın ismi çünkü Okat TV.
O geri geldim. Çabuk dostu kesinlikle ister misin diyorsunuz. Hayır öyle yazmaya gerek yok. Evvel benlerini bana gösterebilir misin? Evvel benlerini bana gösterebilir misin? Evvel benlerini bana gösterebilir misin? Evet dedim. Bir tane varmış. Sadece 4 tane var. Onlar bir tane. Sanırım gösteriyor. Oh my god. Orayasız. Oh, sadece tamam. Hediye almayı severim ben. Küçücük ayıcık var mı? Ama bana da ver oradan küçük. Onun da herhalde bende şu. Ya. Lütfen lütfen. Kameram ben kameramdan daha değerli. Hayal yapan herkes böyle kandırıcı yani. Ay sinir, orası da işareti yapıp git. Ya bu ne ya? O zaman dokunmayalım o zaman. Kabul et. Vermez. Al kızım işareti yapıyoruz artık. Güzel bak. Bak çok şey. Benim arkadaşım değil. O sizin zaten. Onun beni zaten koydunuz.
etti mi? Bilmem ne olmuş. Bende yok. Ama Okula gibi şeyler. Onu bizim çok davet et. Ben gidiyorum. Tamam bunu. Sonra ben bu şeyler ben yapacağım. O oyundan çıkarsa o oyundan çıkarsa onu banlıyorum. Evet, bir kere. Sonra kendi yapmıyor. Sonra o kızı kandırıyor. Az daha davet et. Az daha da fazla istiyorsan. Çok önemli. Bakayım senin arkadaşın mı sana? Bir önüne. Bunları da beğendim. Benim. Bunu beğendim ben. Evet ama ben beğendim. Ben beğendim. Lan kötü değil daha lazım. Çok Kapatır çıkartacak. Hani karpuzun üstüne yapıldı. Bu ne yavaş yavaş yani. Bir dakika bir tane bir tane. Lütfen verin bak. Baksana. Baksana bütün herkesleri beyazlamış. Çünkü ben dolayı. Hadi karşına başla. Neler var? Bayağı Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen ya. Yetimi unuttuk biz. Çok kötü. Ben istediğim zaman çıkabilirim. Yeter artık. Bitsin mi kapıyı? Hayır, internet çekiyor. Anne, ya. Biz arkadaşlar bu videomuzu buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum.